Haugo role silam chinta role gi ani chuba tangkak so mukhang minarasi an mamakta da maite yek cha mayam khwai pumna mak po aina aigi YouTube channel asida taramna okchari kanglai cha mayam na aigi YouTube channel asibu like share amasung subscribe tawbiduna aibu thauna happy bagi damak maite kanglai cha mayam bo aina anna thagachari ngasi mayam khwai pumna makki mapamda aina akang ahei oda guru singgi thaudaldagi tanpang jarakpa maitai aikoi gi ipa ipu singna chatnarakpa yamna akna thambiramba phogo rolgi oiba chatna pathap khara mayam gi mapamda thamjage aina yamna khangi hei haibagi wapamdi nachade aigi pandamdi ipa ipu oda guru singna thambiramba ahakba kanglol kaya si mangki dana bakhaktani aduga kanglai cha singgi khara khajitang oirabachu mateng khara oiba yagadra khanduna mayamgi mapamda thamjabani asigumba aruba ahakba silam chimtharol chingasi sijinnabada yamna kanaba chaukhatpa oigani taibang punsida khaminarasi hogorolgi thagobada Hawibi imada luklen katnaba thauni mingkhairolgi makha tatharakpa kayadu amuk mayam khangminasi hawibi imagi luklen mingkhai makha tatharakpa ahum suba imana moirang lamdam yaurabada hiri konduna koina mityeng sangkhairakpadi moirang akong jambabu urakle akong jamba nadai rembu urabada imana taipang yumban nage khanbi khido loibi chingjau da yarau sadan duna leiraba nadai rem akong jambana lakadaba ichum lokta imana haunubi saktam lauduna lengbanda samli polang yaladuna marubok utong singda laija sokpa sana leibi khido akong jambasu Yaro sa talubagi laija ikauna duna ichum loki ising khongda laija khayot nage khanduna khongkap nawai rakhi akong jambaga hawibi imaga samu michan nakhido akong jambana imabo hek michan rubada khongpham hongdana malem leida khu leitana phamduna laija isingbu khujok yana nijaki imana laija isingbu pibiki akong jambadi laija ising ikaunababu kaukre imagi maithongbu yengbada atai thaubu kaukre akong jambagi mawongbu ubiraklabada imana takpirakhi hada moirang tambao ngasi koilo asida nuja oibi aihakna samu michanarubadi kari nunggi oibano nuja oibi aihakti tamba nangbu thadoklam khongkap nawai babu ngamdare lamdam kaida panbano panthau palem kanagi maparino koloina kari kaubage yawa phigei sengbiramo aina koloi bikhido imagi yawabu taraga akong jambana paukum lakhi nuja oibi nahaku jenglo michana rubadi tamba oiba aihaki thausu thaudang pumnamak kaujen thina kaukre nuja nangbu thadoklam tamba khongkap nawai babu ngamdare nuja oibi nahakna tamba aibu saktau koloi nabiriba nuja kada yawa sengna chingoi jage nuja oibi nahaksu tamba kada asengba yawa chingoi biramu tamba oiba aihaki yumlep char tamdriba pakhang punsi oibani kege moirang laipakta panbani pakhang pokpa panthaudi nongakre palem imana nagyok lakpani palem gi koloi minglendi thoiding jambi koloi ni pakhang aigi minglendi akong jamba koloi ne pakhang gi sakku phigei sengna takchage
nuja oibi nahaki yawa phigei sengbiro haina akong jamana hayaklabada awoibi imana pakhum bikhido ngasi nongjadagi pakhang oiba nahakpu itai haina koloi najage nuja oibi aihaki asengba yawadi takcharoye hayeng inungbana ngalaga itaigi naran yaida khongdoi jarake nuja oibi aihaki asengba yawabu khongdokjage nura pakhang anigi nungsi pakhum khongdokna duna thamoi kisi thokna duna apam nungsi thongna si ngasi gidi koilo hanbasu leitha khare pakhang pokpi palemna yawa michei naramlagani nura oibi aihaksu khongdoi jarage haina akong jambada imana koloi narakledo imagi yawa tarabada akong jambasu maran yaida hanwai khare imasu thanging chingjauda yarekledo matamgi khonglei tung inna moirang thangching laina panthoibi tharaktuna akong jambana khomlem tumkhul talingaida chingu paujel pirare hai moirang akong jamba hayeng inung ngalaga thangching aigi chingjauda kaduna chingu laisa talucho nabudo thangchingda pharakpa sa ama saren kachawo na idairem nangna ningjaba kumba lepna thunghan bigani chingu aigi paujelbu thau sadrabadi awapambu tahangeni chingu paujel piram laga panthoi bidi thangching kada changjaduna mamungo gi thaugal taujaki moirang akong jambana khomlen mangphau na duna chingu paujel tung inna chapi lapi chetuna khwangda thanglen yalaga khutta timen paiduna inungba nganbabu ngaiduna maran yaida leirakle ngahak tunggoida inungba ngaladuna mama thoiding jambida paumenje palem napari di chingu laisa tanba chacharukhige napari na laisa tanba khongdoi khingaida kana gumbi nuja oibi ama laklabadi napari na lakti pauba lehanbiramu palemo asum paumelam laga langoi tongduna khong san khredo moyang thangching chingjauda yarek libi imana inungba ngale haiduna madairem akong jambagi maran yaida khongkap nawai rakledo imana akong jambagi maran yai yaurakpa matamdadi akong jambadi leiramdre thoiding jambi mama palemna leiramba urabada imana palem thoiding jambida haibi khido hada palem manbi sangai asibu itei akong jambagi nattabara thoiding jambi na khumlakhi charei phimal setpi motai sudai nabi nangbu kari thaugi lakpano thoiding jambi aigi ipari chenglo sakhen ba sama pangal kan ba ipari akong jambadi moirang thangching chingu magi saren katnaba laisa tan ba khongdoi khi pari leite aigi sangai sidagi kanna hanwai bikho thoiding jambi gi khonthi thokpa yawami cheibu imana taraga akong jamba hanwai rakwabu ngairage khanbiraduna thoiding jambi da paumenje palem manbiyo palem gi michei akanba tabada napa ache kaiga daure adubune palem itei akong jambana hanwai rakpa phaubadadi namom potha jakhige palem na hoya biyo imagi yawabu taraga hena chaikheng nabirakle kauren sangondasu leige yadredo tekpi okonda leige su yadredo kaina yangonda leige haibasu mayadredo mamaidadi imana yararoi khalakladuna khongdoi jarage haiduna kharai thonganda thoksinnaredo imana kharai thonganda khongdoi khre khalladuna thoiding jambidi ima imungda changladuna imungi thabak inkhang nom khare matam asida imana amuk khongkap nawai raktuna kaina yangon polang nungda thuptuna leiredo
koilo angan basu takre akong jam basu hanwai raktre Jingu paujel kibana ahing chupa loibi chingjau da yarek tuna yaro ngai duna laikre inung ba ngalam dai kaina yen chingna ke krek kek yakai rakle thoiding jambidi mapari hanwai raktabagi nungai tabana char porol chattuna thongjau mabu hangladuna sumang mathau pungda khongda rakle waichit waiseng lakle kaina yangon nungda yarek libi awoi bi imana inung ba ngalaklabana thuppa yarakraduna kaina yangon dagi tongthorakpada thoiding jambiga samu michana biduna imana paumen bikido he palem manbi palem gi michai akan ba laipam pibi dabana ngasi ahing chupa itai akong jambabu unajanaba ngaijabada kaina yangonda thuptuna awa ikhau langna yarek charami haina itai akong jambana hanwai raklaba matamda paudambiu ko haujiti namumma manbi aihak khongdoi jarage namumna pijaram liba korek tumba asi matam itai da khudol pot oina pijaramge itaida kutsin nabidiri makai namomna khudol tamjariba asigi makum asitadi hangbiru ganu haina thoiding jambida sinaram laga awoi bi imana kharai thongal wangma lalaga maino pop onduna khogdoi birakledo aduga asomdana thoiding jambina korek tumba adubu yenglaga paima pibuk nungda khalai Jinglau saktivi aduna ipari da piram liba korek tumba asibu kari yaubanone hatta hauthi hapchinduna makum asi ipari na hangtok lubada amang ata thoklabadi thoiding jambi aihakti mangjare do asi wakal bu khalladuna thoiding jambi na korek tumba adugi makum adu hek hangtok lure tumba nungda phau khara yauba thengnare thoiding jambi na khang nokladuna thoiding jambi ikada ipari akong jambada khuduni haina chekchinna piram liba asidi phau maru khara asi oire haiduna usittaba minokka loinana haidoklu badadi tangjalilna chenbagum tumba nungdagi phauyam paithораktuna akong jambagi sumang umba thanna phaumaina loibi chingjau leibagum haidoklamlaga korek tumbadu nongdol thakta paikhattuna imagi isada tinkhredo moirang thangching chingjau da yarau sa phanaba ujau thakta lumduna leiriba akong jambasu inungba ngalaklaba dudadi yarau sa chu amata thoglaktre ibudau thangching chingu mana kubidre haiduna maran yaidabu khongdoi rakledo maranya yaurakpa matamdadi phauna loibi chingjau khinbagum leirambabu urabada angakpaga loinana palem mama thoiding jambida wahang jarai tabiyo palem ngasi nongja sida oiba mong asibu kari nungino chinuba kanagi thaujano khoyum kanagi nungsi miteng khudonno Chingna kisi thambidana naparida yawa sengna paudambiune palemo maparigi yawabu taraga palem thoiding jambina mathamoi chokna maparida paudam lakhi ipari akong jamba ichana yaro sabu tanba chakhraba tungda charai phimal sepi haunubi ama iran yai asida ipari naka unasi sari wasak thamnaki haina khongdoi raklammi imana masak adu ubada tilang kinchitna duna chatkro haina tanthokhi haunubi aduna chatlu haibai mayadrabada akanba yawa michai khonthang nakhiye haunubi aduna imagi michai khangba ngamlaktraduna kharai thongal wangma lana khongdoiki imasu imungda changduna thabak inkhang thausu duna mareiki angan bana takraduna ahing kaubina silaklabada
ꯍꯥꯎꯅꯨꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯒꯣꯟꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯦꯛꯇꯨꯅ ꯏꯄꯥꯔꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯖꯔꯦ 이만하디 강다거나 이눈과 ngaalaba matamda sumang thelong wachit lamseng thau surakpada kaina yengon nungdagi haunubi adu thorakle imana angakbaga loinana yathang athiba mitai narabada haunubi aduna hairakhi hapale manbi imao itai akong jambana yarau sa tanba khongdoi hulaklaga namomna tamjaramba khudoni soidana khara pibiyu haiduna korek tumba ama makum chetna khumlaga imada kuchinarami aduga mamai nungpok pangna khongsan khre haunubi aduna khongsan khraba matungda pari nangonda phatta hauthi oiduna chaibi chaina phangadra khanbadagi imana korek tumba makum hangduna yenglure khanghaudana korek tumba nungdagi tangjalilna chethorakpa gum phauyam haidoklakpagi loiba naidaduna sumang asi phautana loibi chingjau khinbagum leiribasini loimom phausing asi haidoklaga korek tumba adu nongdol thakta paikhatlaga nongpok pangna paikrene ipari palem mamagi pau taraga akong jamana thamoi phirak khambi maihoduna michna pirang sinthana mabema phawoi bini khanglakladuna khudakta langoi tongduna nongpok pangna langoi sayang thakta sajai karan laktuna langoi khumang khongjauna khudung khudanana nuksikki mang thangna chenkhatlakledo asumna akong jamana imagi khongul lijarakpadi imagi chinglau sakpu ujaba phanglakredo akong jamana awa ikhau langna nurai be ma phawoi bi pakhangna nura haina khongulbu lijarake pakhang yawa tarabadi wanglen ngaihak lepkhowo asumna koloi mapau laujarakledo akong jambagi nungchi khonjel tana phawoi bi imadi khongkap nawairaklaba oibana pakhum pinabagi pangal leiraktre hikna pirang sintharaduna ima mahakna asum khongdoi bikhido akong jambana langoi sapu kanna chenkhalakpana imagi mangda langoi phaina thatlaga imabu khamjaki imana akong jambada koloi bikhido itayo moirang akong jamba handak muki mapo asidadi nura pakhang anibu nungchi panthungnau tamlamdre nura oibi aihaki phawoi lairembine langon masing yamna langon duna namu taipang nioiba nakoibu yoknanaba thau suge lakpani pakhang nangi chenglo urubada khoyum aigi chimu thogau khiduna taipanggi minam langna kuttuna paima nungbang narure phawoi aigi langonbu mapung phana phaba ngamlaroye mangi haukraba thodok-singbu nungchi maichak phangna akau singda chalhan khrasi nuja oibi aihakna pakhang kada taumelam gadabadi handak muki mapokta thungnadribase hayeng muki langonda chimuba thangchingna taipang kumai sanarakpada pakhang oiba nahakna langoi tongduna khutlam toina kauduna phawoi aina khongdoibabu khamliba phawoi aina thoina khongdoi ki khangnanaba pakhangna khamba koloina phawoi aihakna thoibi koloina nura pakhang oina langol laga moirang kumhaibu sanase nura pakhang anigi apam nungsi marakta nungsi haitabi napal chaubi pakhang pokwi palem thoiding jambina nomjamalgi mahai phangdaba nombal haina koloina duna thoibi aibu pamjabagi maichakna moirang thangching chingubana sayollagadaba pamba kairenna sarak tamduna lamlen khoiren takta yaibi mangba oirasanu
Nura pakang anina sari wasak thamnaduna tungdi langon wabu ngangnariba mafam asidi lamlen thoya haina khangna haurasano handak muki mapok asidadi pakang nangsu phawoibi aina ningjarami pakang nahaksu phawoibi aihakpu nungsibiki khangnanaba pakanggi punsina laiba makai kege moirang laipakta phaugi mapu oina laibi hauro awat akham laitababu oirasano pakanggi kairen kaijauda phawoibi aihakni thakhanbiraga nung asibu irat piruro thauram asi pangthokpana pakang oiba nahakna nura oibi aihakpu thadokpide laujage awoibi aihaksu kairen kaijau manungda nung oina langon lauduna lejage chahi kumlang khudingi anauba phau karamdai matamda kairen kaijau sengdokpiduna khoyu laikham thabiduna lairembi aibu okpagi thauram pangthokpiyo thauramsing asi pangthokpibana nura oibi aibu nungsibibagi khudamni laujage hayeng namupong miyoiba singna awoibi ayakna taipang yumjang lambagi khudambu thaudok sing asina khanghaurasano haina haibi khido asumna nadairem akong jambabu kubiram laga phawoibi imadi sana laipakta phawoina langonduna malem laisada phawban oina haukhre akong jambasu imaga kaina bagi maicha puduna maran yaida hanwaikre imana kubiramba phau singbu phau kaida losinjaduna imana sinabiramba khudol nungbu phawoibi ima makni khanjaduna phaukai kairen kaijauda chekhinna thamjaduna chahi kumlang khudingi irat thauram pangthokjaduna phaugi mapu oina pankhido haujiti phawoibi imana langol lakhiba awa nungai wari sing asibu ngasi haina kauba matang asida thadu hayu thagi panba koilo thaban hayu panba numit asida numit hayu yek hayu matang asida kauba kaubi matang asida tauram pangliba miyoidugi maming hayu aihaki mahaki lobukta phaukaida mamangi matang matamda khutkai sagaiba anam aha chukhiba sing thokhibabu tinkok chanaba laikok chanaba haiduna laipaki amaiba amaibi tanajaduna phago wogi thauram pangthok chariye phawoibi ima nangi ayamba langon singbu karisu khangjadriba napari namom aihakna mahakna khangda padam lakna paudam jariye adunga irai loki lairai wangma da ngaraima thumlaima phawoibi imaga lairembi ahumna sari wasak thamnakibagi matung inna ngasi napari namomna kachariba takra tara luklenbu habiro napari namomna thaurangjaba chak insangbu thong thakpa loijaraduna changbi lakoi thakta chak insang hapchababu loijare lengsin birasi phawoibi imao naparina namomna chak tara chakpu takchariye asi haiduna matang asida khuramu aduga phampidagi phawoibi lairembi imara lengkhatuna chakluk manakta phamlabani khangani chakluk mapanda khut hamnaba ising thamgani chaklukti kaublu moirang laichi aduga nongkokta asumna chakluk ahum thagani chak charibani khangani phi angauba amana ngaihak nakhan khanduna ikai khumnaba utkani amuk chak insang hapagi wahi chukhangminasi lairembi ima ahummak napari namomna chak insang oktababu hapchage hauta thumdababu hawi thumi haina habiyo chak insang hapu ngaihak lairaga thum hapu chaba thakpa loire khallu khud hamnaba hanagumna ising tharo khud hamlabani khallu asengba phi khudai angauba ama phampi manaka khud taithok nanaba thamu khud taithok laga lairembi sing phampi da phamlabani aina khallu
Lakoida semba kwa hai akat sena chingba katlo thauram sing achi loiraga ngakta phi haibidi khudayama yetuna khutsa tara lo laga khu laitana phamlaga thauni jaro thauni na ba wahai chu khamina rachi ong phawai bi ngarei ma thumlei ma lairem bi ahum maki sana nganglo khada kari chu khamjadriba napari namom aihagna Atopa migi kurambiba oiragadi mahakna haina makoina haina haigadabni ngasi laihan thau chakau jaduna phauko bagi thauram pangthok chaba latha singtha laihun lakhun laifon tinthon asoi aran yaukhiba pumna makpu kari chu khangjadribi nawa singda challiba nadaire napari namom singni khanbiduna waro puklau thambigano adungai irei loki lairai wangmada leplaga sadi wasak thamnakhibagi matung inna tara sanglo luklen changbi lapan thakta ima ahumna chenglo sakka unabiduna nungai thoibagum napari namom aihaku aikoibu natraga namakoibu su nungai marang auna pan babu pina biyo kege moirang laipak ta pan ba nadairem akong jam babu haugi mapu oina kubiram bagum kubiram mo napari namong di paukaida imana lengdana lebiduna kaukai kaumai chona pekli makai mayeng tahan bidana haugi mapu oijaduna taipang pung asida nungai marang hau napajaduna Oilo atinga sidaba panthaugi thaugalbu matam sangna ngamjababu pina biramo he ima phawoi bi lairembi aidi amai khomdonne khabi khomdonne khabi aibu solamde haigano laiku lairai kuron mabu phangamde haibigano inai isan yambabu mideng khamut nabigano he ima samu maidum onjin birao taidum taisin birao napari namomna ngakta charei thongduna imagi sana nganglo khada khuramjariye asi haiduna khurumjau thaunijau asumna thauniba loiraga pangthokadaba thauram singdi aigi mamanggi tangkak singda yauriba sing adu yenglaga mathang pangthok Pakhamdagi phau ahanba pekpada sonnaba warisu mamangi tangkakta yaukhrabani Pakhamda phaudi hunnaba sonnaba waridi phau maru mapal hunbagi mamangda yaukhiba aduna sijinau aduga phaukaida lairembi karamdai da sonaba waridi mamangda yaukhiba phawoibida haijagadaba wahei haiba aduna sijinnaw phaukai mama mathakta lairembi leiraba matungda sonaba waridi makhada piriba asina sijinnaw phawoibi lairembida sonaba wari naptrai pa hin amuba tathaba nawa khoining sangegi wane nate phamda tebiro nahan phamda hanjin biro he phawoi lairembi imao asigi wari asina phawoi lairembi yauri ba chapu aduda solaga phaukai manungda phau singdu ningthina semjillaga phaukai thong lonsinduna phaugo ro khurambagi thauram loisindeni Pagobada changadaba kolam singsu khangminarasi phampi angauba ama nakhalpi angauba ani langthai maton natraga mana mapal lei makhal khara laisang macha haibidi masa ahum sana lupa ku amamam ibe magi laipi sing lik lai khuji korek tumba ama sam haibidi polang ama Panau sinau khara kwa maru mana ahum lakoi lapang changthok pa ahum haikan lakan apang bahai amadi chu athum ahau kabok kangsubi haingan chini sareng ama ngapang nga angau ba khara
ngamu ngarobi mari thongbada changadaba insang napi kon lik laton khara lara khara nahai naba taidel pungphai khoiru thaumai manam nungsiba mekrup akachel haibidi dakina insang semnaba thang macha ama nga semnaba thang kati chak insang thongnaba sing yen khara asina chingba changdaniya asigumba khangbada yamna kanaba atei chu mayam ama leiri mayamna aigi video blog asi like amasung share tawbiyu hayung si daba mapu hung kuru si daba